Sonitpur modum Jhaboroli amolok Bordikrai Miri dolungolok Kodeswar Sirangké la Durpoti Sirangké oi omé Anjali Sirang bísim Assam Police jobi post sakori patung modung. Bík sakori panam kinna Takam Mising Porin Kébang Pub Jhaboroli Ancholik Committee bím sil toyum kapé gídung. Pub Jhaboroli Ancholik Committee lokké President Sanju Ngate odokké bíkké ager ajoné bím. Ngo Assam Police do tinibar koikan. Tinibar. 4 nombor pan mane. Mane kapin somoy ro preparation ém solai do? Lom yimde. Mane nok preparation solai tu nok ukun ko motora? Itu ipan. 2.5 kilometer ipan. Job dém pana nok onubhob do kato? Aipé mépoda mane, nan babum dépé mane proud mona da, mane, buluk lewa pana, ngo ungkung ko mobi pé médak de, pura mobi pé na méda. Aké district aye na, home district. Sorkarém bohut bohut dhonyobad jonaisu. Édé mane ngolu na kosto rok mane paténo ma. Édé tolakon mane sorkarém bibeng ma pana. Bikhekke édé ngok mama bum jonaida. Bohut bohut dhonyobad mama. Opan tani si kamo puin ngolu sakori bakoi sin ingko he lena munma. Poisa koti bina munma. I sorkar sim ngo mane aipé aluk bilokbo. Merik tuna dhonyobad mora bilokbo.